Татулун игиде орто сколотну юрене ачиллер. Былырынгыттан осколос тулубыйгар ағыр астарын анал шиоттах, анал бёғоқ эбетер картын өнгетілілдер. Туттарғы табығастах, бейін сөбілі расқынылыргар барыстах дәлілдер. Сейлі бейге тататағы бириді ләқтір бит. Терапитета қашу көмейді проблема таттырар бейі қолаққа. Бүгін кейден іспет, қойна қойы тұрылен. Оны білетін кепте тәрі. Оға қатын тұтты бер. Картынан тұтты өрәнінде, идеяттан тұн, мұны тұқыдан таға бұл. Саңа саңала ғаны төріппі топсай мұнияға бігергетен интернет нүңі анал терминал бұлан, білігін алын сүйек класс оғылыры картынан ұлаққаттар браслетінан түлі өлдір. Оғы тұсыз чөтіптен туға ғырын бейті талар. Бұл ұлайым ген программы бар, специалдай. Оны керенге қатчық тұраған қатчы көріп. Оны ғырайчынны буфеттен арақсар қатчы бұд. Бұл мен ғырайчы ген на горячее питание на дело на то миналым у на булочка у на буфет ген ту на китикат ген шоколад алды. Белеген асколаларга күннәге ахалык төлөбүре агуан салкобай сылас мин эттех торой уанна бурдугас күнайы бар. Оларын эти сумага кире рахат олору ылан баран ого себет түөлтете бар сол. Кимере минер дурор, кимере гречканы сир. Билин ого бартын аға улла хорор бұраан биячиде, ебеттілер барты. Оны хайықын сөп. Қолабыр то, мейінгер сөп ұлаққа олар атын тұғылықын сөп, соғын дұқын сөп. Глалайым терминалын тұрорын отчет, суот, учет үлетті дәңкеті көстерден директор көпсір. Маны сәрге мобилінің телефонның анал сұғыры көметінен төріппіт оғыты туға хабытын әме контролылыр әбіт. Бұ үйгі батчаға ағаты, опсай сумаға батчана ағаты дед. Онын мандық бары дұқталар баранылар дән қолғыр көрігіт. Мантынла ана халы қарчытын төннер чағын оғы тұсы чөтігар түхерерге үлі барғы. Ошчөтігар қатчар гейрі арғы судырғы түйеді әлілер. Вера Матвеева, Стас Никифоров, Сақа телевидениеті, Татты.